Olá, olá, boa tarde. Nu sta li más un bês pa nu fala sobri hip hop. Dia 12 foi 51 anu uh, di hip hop. Eh, parabéns pa tudu maltas ki ta ki ta faze hip hop eh, ki nu komemora más un anu. E N sabe ma na São Vicente tanbê eh, es faze un workshop kumandadu pa DJ Letra eh, e País di Bairro Norte e nha mano Dou di, di, di Black Side. Es sta di parabéns pa es iventu ki es faze. N ta mandá senpri power tanbê. I tanbê otu kuza, anos nu sta li eh, pa ken ki ta faze rap, pa nu publika ses vídiu, ta ki nhos lansa vídiu, nhos pode da-nu link. E nhos lansa single ô nhos lansa álbum pa divulgason. I tanbê ken ki faze beat, eh, ki ta faze vídiu, tudu ki ten a ver ku hip hop, nu pode pui na nos pájina. Nu sta só ta kria um, más bugs i tanbê nu gostá pa ma, más maltas, um, más malta hip hop e partisipaba na, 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 na nos projetu, sambiente. Uh, desculpa lá, sou um bocadinho frio, mas pronto. E, pa partisipaba na nos projetu um, e tanbê pa, pa malta se inscreve más. Sabe? Nesse momento não pode, não tem pouco números. Mas como não começa pouco a tempo, não te acredita, mas com o tempo não te atinge mais público, de modo nós, nosso objetivo ele é rap e hip hop cabo-verdiano mais longe possível. E hoje em dia, é, com nova tecnologia, redes sociais, plataforma digital, não tem forma de comunica e torna aquele coisa ali muito mais amplo. Eh, também nos borda também eh, de Yuteng, de São Vicente, que é Edson, também eh, esse tapete lança um projeto hoje, entende? Então eu fico ciente lá para nós, para nós tá, tá panha. Também eu então que falar obrigado Drake para a última participação que faz. Quem que hoje tem que aproveita para hoje a live de Drake, para modo fala cheio temas, entende? Cheio temas que aborda, modo que grava, modo que entra na rap, modo que que aquele coisa de sair de Cabo Verde para Portugal e modo que começa a fazer rap na Portugal, para modo que grava o primeiro álbum e o segundo álbum, que para mim é um grande álbum, mas que tive grande divulgação, cima, cima primeiro álbum, aquele álbum que chama que, que foi gravado na 90, na 96, eu gravava aquele primeiro álbum que chama e Nada Minka Tini, e depois também para modo que dá que esse tempo é que grava mais. Apesar de ele nunca parar, ele é sempre por trás. Ele lança txeu artistas, ele faz txeu projetos, só que, que, que teve tanto impacto. E também nos últimos 4, 5 anos, ele tem estado a fazer uh, txeu trabalho como lançamento de single. No Tada Cabidel, põe no jogo inteligência, respira fundo e outros também, e tem coisas novas para lançar. E a Maltas de São Vicente também tem txeu projetos para fazer. Maltas na praia também se trabalha direito, na Portugal rapaz sempre forte, na Holanda também não tem rapaz de CK, não tem Edge, não tem Damon Damon Dex, que é, que é um gajo all old school, que também não tem que trazer ele para ali. Tem muitos maltas, muitos maltas para não trazer. JJ também, se for possível, já não manda convite, Dani DDDD, primeiro G, rapaz de Liga Poison, Carlão com Carlão com Paga, e muitos maltas também, e maltas também que canta canta mas que tive ligado, hip hop, tipo Rei de Lima, também não quero bem trazer ele para ali, depois não quero bem trazer jornalista também. Tem txeu, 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 txeu coisas. Então, é só um ponto de situação, nós fica lá ligados, nós continuamos a, a acompanhar nosso programa. Viva stória i mapamentu di hip hop kriolu kabuverdianu. One love. Ta dexa nhos un abrasu pa tudu. Tchau.